8 persona ang imbwelto sa karambola ning tulong behikulo alas 9:15 nin banggi kan nakaaging Martes sa tinampong sakop kan Barangay San Rafael, Tigawon, Camarines Sur. Binistoan mga lugada na individual na sinda Jervin Durante, 23 anyos, driver kan na diskwidong motorsiklo kan Barangay Gubat, parehong Banwaan. Asin ang backride kaini na si Betty May Prado, 21 anyos, kan presentasyon, parehong probinsya. Imbwelto man si Jocelyn Bongolto, 51 anyos, driver ka nabanggang behikulo sa San Rafael, lunad ang 4 na persona. Lugadan man si Alan Glenn Luzada, 39 anyos, kan Banwaan in Goa na driver kan sarupang behikulo. Sa impormasyon, suminalpok ang motorsiklo ni Durante sa behikulong pigmamaneho ni Bongolto na nagresulta sa pagbalintok ka nasambit na motorsiklo. Tiyempo na padangadang ang behikulong pigmamaneho ni Luzada rason kan pagkakabanggaliwat sa motorsiklo ni Durante. So, ang nangyayari ma'am, yung Porsche pula na sedan, galing siya doon sa crossing ng San Rafael. Yung way yun papunta ng senior high school ng San Rafael. Papunta sana siya ng Poblacion Tigaon, yung way niya. Tapos, habang ginamaneho yun ni Jocelyn Bongolto, interino, ito si Jocelyn Bongolto, ma'am, may mga kasama siya doon sa loob ng sasakyan, may mga nakasakay doon. Si Gina Bongolto, si Efren Buruja, si Medin Buruja, tapos si Renata Bongolto. Sila po yung sakay doon sa kotse. Sa presente, entero naman na nasa maray nakamugtakan ang mga imbwelto sa insidente. Kasi tinikitan po siya ng reckless driving involved in accident. Tapos si Jocelyn po, yung nagmamaneho po ng kotse, tinikitan din po siya ng driving without valid driver's license. Tapos involved in accident. Kasi yung license ni Jocelyn po, expired na po. Katakot ka ini, pigpagirumdum kan PNP ang mga motorista na maging alerto perme sa pagmamaneho lalo na kung daig kabisado ang dalan nga ni makaibitar sa aksidente. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Boy.